Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngasigi aina thongzagidoriba mathel asi hangam chamthong. Hangam sire. Hangam chamthong kitang sanggapna adum thongzarani adudagi makok maru ngoba sida nga makoka mamay amaga laire makok maru ngoba tawrani siyamana adagi adum makok maru ngoba da hapnaba tilaw chanam sing suraga thame adagi chanam mana hawai trak moro tekpa alu adagi yongchak singju ma tawrani si yongchak akangbane yumdagi pirakpa si ngahakdang tingthoaga fazana chamthoaga thame horen thongaga amu hapjarage matham tung ujarage sing asigi mayan oideni ingbasida injang mathel se hawrani kangong na bakhang thagajare thau se mulle duduna ngam ko kaido adan hapsanjarage makok mamay gazahana makok khuzalaga ngawigena kade loina chong popoda loren singak ngawgoren ati yan dong thaknaba amakang otto tangga ngau gitu ba dan jam lau na ba tangga ngau itu ba macam hak ni semai ngau ikan sa jira kitang chai jao hauzik makun hang tuoga kai se se lagi am tingin nasi ko haja sila tang sida silo sana makai agak haore sida tapi ya silo chanam sing asuba le haore silo kana kar tapi tapi ya lâu thẻ ini tadi channel mana thẻ channel thẻ itu sih ngồi ini mayam semai na ngau na bahagi o sina ai style is semai na ngau yam semai na ngau na bang hai lim da lei kan daga semai na ngau ba ei khajara de da ayam ba edum hostel da lei hostel da me sibda lei e adagi yum da thu ga tha ma tang la ma ga amu stam nga e aduna ai kaya semai na thong ba thak ko hai ba do semai na mabuk ngau ba adagi nga thong ba uti thong masa game poma tawde sidi akhoi ma hoi akhoi ni hoi dum tawre ba ko atoba acham barak te dum thong ba chicken dum thong bo dum pok tu thong eba do sumas di ta hong te kaya semo hangawrage mathang mo la ge duga loiba phawbo yemina se mayam nakandana hangam cham thong na ba thangat le hangam thong bagi mahi se sawre aduduna sai chana mana do adai na khara hapani adagi tilaw khara hapani duga singa suba khara hapani aduga thawadani ai ngari hapoi kayina da ina makok maru su ngawrani aduga yongchak singju su tawdarabani na aina hangam je chamna thongge tawani morok su hapoi deni jura pizza deni na mahangam thongba paame na morok su hapoi si sing sina dum oizarani yan ngakang sawalaga hangam hapaga losalan mahi yam haptabida aigi kango si masak phajare duduna ai maru marang hapage aigi all time favorite maru marang jira subane aduga
ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯁꯨꯕꯅꯦ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯧꯕꯤꯔꯒ ꯊꯝꯃꯅꯤ ꯐꯖꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯉꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯟ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯒꯦꯕꯀꯣ ꯑꯂꯨ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯅꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯅꯦ ꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯉꯧꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯧꯕꯤꯔꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯨꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯔꯞ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦꯕꯀꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯧꯕꯁꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯔꯞ ꯇꯧꯕꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯆꯝꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯧꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯧꯔꯤ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯍꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯧꯔꯛꯑꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂ ꯊꯝꯃꯒꯀꯣ ꯐꯖꯅ ꯃꯅꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯖꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯪꯂꯤ ꯍꯥꯞꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅꯤꯠ 2-3 ꯁꯧꯍꯜꯂꯒ ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯛꯆꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯆꯝꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯆꯔꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯄꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤꯕ ꯄꯨꯔꯥ ꯄꯠꯄꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯪꯂꯤ ꯃꯥꯂꯤ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯆꯝꯊꯣꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯆꯝꯊꯣꯡ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯆꯔꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯡꯉꯧꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯊꯨꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯊꯨꯝ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯧꯔꯒ ꯊꯝꯅꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯧꯔꯒ ꯊꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯊꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯣꯠꯂꯁꯤꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯡꯉꯧꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯆꯨꯁꯤꯁꯨ ꯐꯖꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯠꯆꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯎ ꯈꯔ ꯅꯝꯃꯟꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯧꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯎ ꯅꯝꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯔꯅꯤ
ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯍꯥꯞꯊꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯛꯑꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯡꯉꯧꯁꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯆꯔꯛꯑꯒꯦ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯂꯨꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯉꯧꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯑꯃ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯆꯝꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯣ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯃꯝꯗꯪ ꯁꯠ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ